Добрый вечер, дорогие друзья, коллеги. Приветствуем вьетнамских партнеров. Правда, нас сейчас немного здесь на площадке. Я заранее поблагодарю переводчиков и своего коллегу Франтишека Солора. Как меня слышно? Дайте мне обратную связь. Надеюсь, хорошо. Xin chào tất cả các bạn, chào mừng các bạn tới webinar ngày hôm nay của chúng ta. Xin các bạn cho phản hồi lại vào trong chat nếu mà các bạn nhìn thấy rõ và nghe rõ, xin đánh dấu cộng vào chat. Cảm ơn các bạn. Наш сегодняшний вебинар, скажем, следующий вебинар будет не теперь не каждую неделю, а учитывая то, что многие начали работать и нагрузки у всех увеличились, будет через три недели один раз. То есть следующий вебинар наш будет 4 июня в такое же время, а затем следующий 25 июня и так далее. Các bạn có nghe rõ, nhìn thấy rõ không ạ? Xin đánh dấu cộng vào chat ạ. Webinar tiếp theo của chúng ta thì do sắp tới thì tình hình nó đã khá hơn nên là mọi người cũng sẽ chắc là cũng sẽ bận rộn hơn, nên chúng ta sẽ không thực hiện webinar hàng tuần nữa, mà chúng ta sẽ webinar lần tiếp theo của chúng ta sẽ vào ngày 4 tháng 6, cũng vào giờ này, và sau đấy là dự kiến là sẽ vào ngày 25 tháng 6, tức là cứ mỗi 3 tuần một lần chúng ta sẽ thực hiện webinar. Теперь я хочу сначала, прежде чем я перейду к содержанию нашего сегодняшнего вебинара или к теме, мы и наш бизнес, наш проект, я хочу показать одно видео и его прокомментировать. Вебинар ngày hôm nay của chúng ta sẽ có chủ đề là cái việc kinh doanh và chúng ta với dự án của chúng ta. Thì trước tiên thì chúng ta sẽ xem một video với bình luận của ông Vladimir Maslov. Комментарий следующий. Это видео показывает, как можно заниматься любимым проектом, как его продвигать. Видео, như các bạn vừa thấy, nói lên cách cho các bạn thấy là cách mà chúng ta có thể tổ chức xúc tiến quảng bá thông tin về dự án thế nào. Так, и
Теперь переходим к следующей, как бы, к темам, ответам на вопросы. Какие строительства ожидаются в 2020 году? Первый вопрос. Значит, я сразу буду отвечать. Значит, в 2020 году не ожидаются, а строительства идут. 2,5 километра это в инновационном центре в Шардже строится. Ведется проекты подготовки по проекту 15-километровому. Он находится в стадии предстроительной стадии. Продолжается проектирование работы для строительства еще одной или двух, это пока неизвестно, трасс в Мариной Горке. И идет подготовка строительства 2,5-километровой трассы еще и в Мариной Горке или, ну, скажем, Белоруссии. Кел. Câu hỏi thứ nhất mà chúng ta sẽ xem xét ngày hôm nay đấy là về việc thế năm 2020 này thì chúng ta sẽ dự kiến là xây dựng những cái điều gì. Thì trước tiên là có kế hoạch liên quan tới việc xây dựng tuyến đường 2,5 km tại trung tâm đổi mới ở Sharjah, các tiểu vương quốc ở thứ nhất. Thứ hai là hoàn thiện các hồ sơ dự án liên quan tới dự án 15 km tuyến đường giao thông đô thị tại Dubai. Hiện nay thì cái dự án này nó đang ở trong giai đoạn là tiền thiết kế sơ bộ. Вопрос, когда будет IPO? Значит, ну, с IPO я уже говорил, но люди все равно интересуются, потому что, скажем, выгоды от тех акций или долей, которые у людей есть. Они видят, когда увидят, что есть одна акция, теперь на рынке на нее среагировали таким образом. И человек может у себя посчитать, значит, что он вложил столько-то, проект продвинулся на столько-то, и это теперь ему выгодно или невыгодно. Все. Câu hỏi thứ hai thì liên quan tới việc là khi nào thì sẽ tiến hành IPO. Vâng, tôi sẽ cố gắng nói to hơn một chút. Và để mà trả lời câu hỏi này thì chúng ta cần thấy là bản chất của câu hỏi liên quan tới việc nhà đầu tư thắc mắc về việc là khi nào thì họ nhận được lợi nhuận từ những cổ phần mà họ nắm giữ. Thì có một cách để có thể hiểu được cái điều đấy thì chúng ta có thể phân tích so sánh xem là chúng ta đã bỏ vào đầu tư vào bao nhiêu và hiện tại dự án đã phát triển như thế nào, chúng ta đã đạt được lợi nhuận như thế nào ở tại thời điểm hiện tại so với cái lúc mà chúng ta đầu tư vào ban đầu. Точно сегодня сказать, я понимаю интерес, и поймите правильно, я не ухожу от ответа, но я хочу сказать, что сегодня точно не может никто сказать, даже Юницкий. Но я одно могу сказать, что IPO будет тогда, когда будет наиболее выгодно. Почему? Почему я так могу сказать? Потому что есть компания, международная компания, которая уже занимается определенными процедурами подготовки. И это непростой процесс. Этим нельзя заниматься так, что я сегодня этим занялся, и завтра мы вышли на IPO. Поэтому выведено будет самый выгодный момент. Предпосылок для этого много. Я не вижу раньше конца следующего года или еще через 2 года. Может быть позже, может быть раньше. Обычно в мире это занимает от 5 до 7-8 лет. Вывод на IPO с момента, когда проект начался. Сравните с другими проектами, кто знает. Кел. Về cái vấn đề này thì không ai có thể nói chắc chắn cho các bạn là khi nào thì sẽ diễn ra cái việc đấy chắc chắn một ngày nào đấy trong tương lai, kể cả ông Anatoly Nevsky cũng không thể nói cho các bạn điều một ngày cụ thể chắc chắn được. Nhưng mà chúng tôi có thể nói cho các bạn biết là cái việc tiến hành IPO vào thời điểm nào thì nó sẽ được thực hiện sao cho đưa lại lợi nhuận lớn nhất cho chúng ta. Tại sao mà chúng tôi có thể nói như vậy? Thì tại vì hiện nay thì đã có công ty quốc tế đang tiến hành những cái thủ tục để đưa vào cái tiến trình đưa lên sàn IPO này. Cái việc này nó chắc chắn là không thể ngày một ngày hai được.
Thường những cái dự án khác trên thế giới thì nó mất tối thiểu từ 5 đến trung bình 5 đến 7 8 năm kể từ khi mà dự án bắt đầu. Đấy thì Đấy, chúng ta chúng có ta thể chắc chắn một có thể điều chắc là chắn một mọi điều thứ là sẽ được mọi tính thứ sẽ toán được cụ tính thể toán để sao cụ cho thể để sao khi cho mà lên khi sàn mà lên sàn IPO thì IPO tất cả thì chúng tất ta cả sẽ chúng ta đạt sẽ được đạt cái được lợi nhuận cái lớn lợi nhất, nhuận lớn nhất và để đạt được và cái để điều đạt đấy được cái thì điều hiện đấy nay thì đã có hiện rất nay nhiều đã tiền có đề rất nhiều cho tiền đề cho sự sự lên lên sàn sàn thành thành công công đấy đấy rồi. rồi. Спасибо. Значит, и третий вопрос. Почему ввели такие выгодные пакеты для инвестирования? Вы знаете, я не буду длинно объяснять. Я просто покажу одну картинку и скажу пару нюансов. Мы договорились с коллегой Франчишеком Соларом, что он более подробно о выгодах, выгодно это или невыгодно, кому это выгодно, почему это сделали. Я покажу только следующий слайд вам и прокомментирую. Ева. Về vấn đề thứ ba mà chúng ta xét tới là tại sao mà lại thời gian gần đây chúng ta lại được công ty cấp cho những cái gói đầu tư có lợi nhuận có chiết khấu cao hơn. Thì ông Vladimir Maslov sẽ không nói cụ thể về cái vấn đề này, ông chỉ cho chúng ta xem một số điểm chi tiết nhỏ về cái vấn đề này. Còn sau đây thì ông František Solar sẽ nói cụ thể thêm, giải thích cụ thể thêm cho các bạn về cái việc là những cái gói này thì sẽ đem lại lợi nhuận tối ưu cho những ai và như thế nào. Да, действительно, хорошие дисконты, хорошее предложение. Два раза повысили. Но надо понимать, что у нас выход на эксплуатационные проекты впереди. Нужны дополнительные деньги. Причем это делается, почему? Это делается в условиях мирового кризиса. Причем пандемии. Như các bạn được biết là trong tuần này thì chúng ta đã có những cái gói mà có chiết khấu rất là có lợi, lợi tới gấp 2 lần so với bình thường. Thì tại sao vì thế thì có mấy lý do như thế này. Thứ nhất là tại thời điểm hiện tại thì chúng ta đang bắt đầu đưa các dự án ra trạng thái là khai thác vận hành thực tế, và để mà điều làm được điều đó thì cần một số tiền bổ sung nhất định. Trong khi đấy thì chúng ta lại đang đối mặt với khủng hoảng toàn cầu liên quan tới dịch bệnh do virus corona gây nên. Причем компания использовала свои резервы долей и дала очень хороший дисконт. Мы же, с другой стороны, используем свои резервы и связи. То есть это обоюдный процесс. Và lý do thứ hai thì để mà đưa ra được những cái chiết khấu như thế thì công ty đã sử dụng cái số lượng cổ phần dự trữ để cho các bạn được một cái chiết khấu có lợi như vậy. Ngược lại thì tại thời điểm này chúng ta tận dụng được những cái chiết khấu tốt đấy thì chúng ta cần sử dụng cái nguồn lực dự trữ của mình và cũng như là các cái mối quan hệ của mình. Здесь я заканчиваю свой комментарий тем, что хочу сказать, что мы вместе развиваем проект, вместе, компания и мы, то есть владельцы технологии компании, наша компания, и создаем успех проекта, а этим создаем свое благополучие, свое благополучие. Và với sự cùng giúp đỡ nhau như vậy thì chúng ta đang cùng phát triển dự án, cả công ty và chúng ta, công ty của chúng ta thì đang kiến tạo nên thành công, và kết quả của điều đấy chính là sự thịnh vượng của chính chúng ta. Когда путь достаточно длинный, то не мешает повторить, а что такое проект, о каком проекте мы говорим? Все ли мы понимаем, что это за проект? Что это за проект? С одной стороны, дорогие друзья, это технология и ее сертификация. Все вот эти виды транспорта, все эти виды транспорта, да? И Unicar, и Unitrack, и Unicon, и Unitrans, это когда по ленте передается все. Это Unibus на высокоскоростной Unibus, это Unibus. Их технология, их сертификация. С другой стороны, это проект. И цель проекта не просто сертифицировать, а выход на рынок, на строительство. Ибо основные деньги
Наш интерес, кто мы вкладывали в проект, интерес владельца технологии, компании в том, чтобы строить по этой технологии. Значит, надо то, что здесь сделали, надо вывести на рынок. Это и есть проект. Và để mà nói ngắn gọn khi mà chúng ta nói về cái dự án thì chắc là tất cả chúng ta đều hiểu, nhưng mà chúng ta xin được tổng kết lại một cách ngắn gọn về dự án của chúng ta là gì. Thì đó chính là dự án liên quan tới công nghệ và chứng nhận các loại hình vận tải đô thị, vận tải hàng hóa, vận tải hành khách. Trong đó thì có những loại hình vận tải đã được tạo ra các cái phương tiện vận tải thực tế, ví dụ như là Unibus, Unicar, Unitruck, các loại khác nhau, cho tới Unibus cao tốc. Thì ngoài cái việc ngoài cái khía cạnh công nghệ và chứng nhận của các loại hình vận tải đó, thì mục tiêu của chúng ta cuối cùng là phải đưa được chúng ra thị trường xây dựng quốc tế. Và cái dự án của chúng ta, mục tiêu cuối cùng để đưa lại lợi nhuận cho tất cả chúng ta là phải đưa được ra thị trường các loại hình vận tải này. Поэтому проект это хорошая вещь, но я хочу здесь привести слова Джима Дорнана, который сказал, что немногие люди станут заниматься тем, что им не по душе, только из-за денег. Это очень, ну скажем, не всегда бывает. Но даже если станут, то это продлится недолго. Поэтому очень важно понять, по душе этот проект тебе или нет. Большинству людей он по душе, потому что у него есть много преимуществ. Кио. Dự án thì tất nhiên là một điều rất là tốt, nhưng mà ở đây thì chúng ta có thể nhắc tới một câu nói khá là nổi tiếng liên quan tới đại ý là chúng ta có thể làm việc không vì đam mê được không? Thì câu trả lời là có thể làm chỉ vì tiền mà không có đam mê, nhưng mà cái việc ấy thì sẽ không kéo dài lâu được. Thì quay trở lại dự án của chúng ta thì có rất nhiều người tham gia phát triển dự án, thì câu hỏi là họ có đam mê không? Thì thật sự là họ rất đam mê, tại vì bản thân dự án có rất nhiều ưu thế. И поэтому, почему наш проект, скажем, подходит многим людям? В первую очередь, что он имеет финансовую мотивацию. То есть денежные вознаграждения – это финансовая мотивация. Но есть еще и интеллектуальная мотивация, и эмоциональная мотивация. Это очень важно. Здесь не только дело имеем с деньгами. Сейчас и потом в будущем надежду или на выгоды. Но еще есть и интеллектуальная мотивация, и эмоциональная мотивация. Кио. Nói về những ưu thế để mà khiến người ta đam mê thực hiện dự án của chúng ta, thì có, tại vì dự án của chúng ta thì phù hợp với rất nhiều người. Nó đem lại nhiều loại động lực khác nhau. Trước tiên là động lực về tài chính, đem lại phần thưởng tiền bạc cho mọi người. Cái điều đấy là tất nhiên rồi. Nhưng mà ngoài ra thì có một phần rất quan trọng nữa, đấy là về động lực về mặt trí thức và động lực cảm xúc. Причем, если мы говорим об интеллектуальной мотивации, то занимаясь проектом, человек может самореализоваться, если он серьезно занимается, как бизнесом своим. И даже, может быть, не так серьезно, все равно есть мотивация интеллектуальная, то человек поднимается, ему надо почитать, ему надо посмотреть, ему надо знакомиться. Кио. Dự án của chúng ta cho phép mọi người có thể cùng hoạt động để mà phát triển nó. Và bản thân khi mà mọi người thực hiện một cái công việc kinh doanh liên quan tới dự án của chúng ta thì họ cần đọc, họ cần xem các tài liệu, làm tìm hiểu các thông tin, nghiên cứu, và chính cái quá trình đấy họ thu nhận được cho mình những cái kiến thức mới. Đấy là một loại hình động lực trí thức. Человек получает эмоциональное поощрение или эмоциональную поддержку, признание коллег, похвала, что вот, например, сегодня я похвалил человека или команду, которая, вот я видео показывал, кто были в начале. Я просто был, ну вот, я их очень благодарил, потому что мне было приятно, во-первых, я получил эмоциональное
удовлетворение, что люди занимаются от души этим делом. Иначе это не назовешь. С другой стороны, это принадлежность сообществу. То есть мы вместе, мы команда, мы большое сообщество. Нас больше 300 тысяч уже во всем мире, 400 тысяч, даже больше. Больше, чем в 200 странах и регионах. И то, что мы приобщены к большому проекту. Мы с большим проектом связаны, и об этом чуть позже. Về giải thích thêm về động lực cảm xúc thì chúng ta có thể thấy là khi mà chúng ta tham gia vào một cộng đồng rất đông đảo những nhà đầu tư như thế này, hiện nay thì đã có trên 400.000 người ủng hộ đến từ 200 nước khác nhau trên thế giới. Thì đấy là một cộng đồng lớn và chúng ta nhận được sự ủng hộ, ghi nhận cũng như là khen ngợi của họ cho những công việc của chúng ta. Nói riêng thì ngay hôm nay thì ông Vladimir Maslov đã xin được cảm ơn rất nhiều tới nhóm thực hiện video và đã gửi cho ông vào đầu chương trình này. Tại vì bản thân cái điều đấy là một cái sự động lực về cảm xúc rất to lớn, khích lệ tinh thần rất to lớn đối với bản thân công ty. Và điều đấy chắc là cũng là một niềm vui của những người nhóm đã thực hiện cái video đó. Когда человек видит, что у него есть и финансовая мотивация, и интеллектуальная, и эмоциональная, то он открывается, он становится лояльным к проекту. А с другой стороны, проект, о котором мы говорим, он лоялен. Управляем, те люди, которые проводят этот проект, управляют им, они становятся лояльными. То есть взаимная лояльность – это база, на которой стоит все эти мотивации. Они создают лояльность. Và tất cả những động lực đó thì tạo nên một sự tích cực khi mà các bạn tham gia vào dự án, chúng ta cùng nhau làm việc, cùng nhau phát triển. И при этом я еще буквально коротко остановлюсь, что такое бизнес и наш проект. Что это такое? В первую очередь, из чего этот бизнес состоит, если к нему относиться, и когда человек относится к нему как к бизнесу. Строю команду, обеспечиваю дублирование, создаю свой портфель долевого участия транспортной корпорации, свой портфель, дорогие друзья, осваиваю понимание особенностей и деталей проекта. Его переведите эти три. Прокомментируйте. Và xét trên quan điểm thực hiện một việc kinh doanh thì cái quá trình phát triển của chúng ta có thể được xây dựng từ những cái yếu tố như sau. Đầu tiên là việc xây dựng đội ngũ và đảm bảo cái sự nhân đôi, tức là giới thiệu mọi người biết về dự án. Tiếp theo, chúng ta tạo ra được danh mục cổ phần khi mà chúng ta tham gia vào một tập đoàn vận tải quốc tế hàng đầu thế giới. Tiếp theo nữa thì chúng ta sẽ lĩnh hội và hiểu biết được các đặc điểm và chi tiết của dự án này. Когда я начинаю планировать организационный процесс передачи информации о проекте, о его возможностях, планирую свой ежемесячный бонусный доход и действия для этого, который я должен сделать. Это весь мой план или в план обязательно входит постоянное ознакомление с текущей информацией о проекте, иначе я не могу планировать, я не могу развивать свой бизнес, если этого не знаю. Планирую и организую свой личный рост и духовное развитие. Личный рост. Я должен тоже меняться. Проект, он очень мощный. Проект, об этом еще скажем. И развиваю свою финансовую, правовую грамотность. Вот этим тоже занимаюсь. И это есть бизнес. Тогда я могу сказать, что бизнес, и мы в этом проекте делаем свой бизнес. Я делаю свой бизнес. Ты делаешь свой бизнес. Или они делают свой бизнес. Кел. Để phát triển dự án thì chúng ta sẽ cần lên kế hoạch tổ chức cái quá trình truyền tải thông tin về các bản thân dự án và các cơ hội liên quan. Qua đó chúng ta có thể lên kế hoạch được bonus của mình, thu nhập hàng tháng của mình và những hành động gì mà bản thân mình cần phải thực hiện để tiến tới mục tiêu đó. Chúng ta cũng sẽ liên tục phải làm quen, tìm hiểu
với thông tin về dự án, tại vì đây là một dự án mới, công nghệ mới. Vì thế tất cả mọi thứ sẽ đều cần chúng ta cần phải nghiên cứu tìm tòi để mà có thể lên được kế hoạch hoạt động cho chính mình. Nhờ thế thì cái sự phát triển và thay đổi của mỗi cá nhân của chúng ta sẽ được tiến hành một cách liên tục. Chúng ta được phát triển cá nhân toàn diện, cả về mặt tinh thần nữa. Bên cạnh đó là cái sự hiểu biết về tài chính và luật pháp đối với mỗi cá nhân. И теперь я хочу сказать, что этот проект, да, наш проект SkyWay, технологии SkyWay, его вывод, он больше, чем проект, он глобальный проект, это тоже надо понимать. Это бывает очень редко, это один раз в 100 лет бывает приобщиться к такому проекту. Но почему он глобальный? Потому что он начинает влиять, он как бы только две вещи приведу пока. Это то, что он обеспечивает, образуется новая отрасль хозяйствования или новая, как бы, да, новая отрасль. Это транспорт SkyWay, это Transnet-система. И второе, он имеет еще и социальное значение. Об этом я еще скажу. Всего. Chúng ta nên nhìn nhận về dự án SkyWay của chúng ta, nó không còn hơn cả một dự án bình thường, tại vì đây là một cái cơ hội mà trăm năm có một, rất là hiếm để có thể xuất hiện được cả một cái ngành mới, ngành hạ tầng vận tải mới như vậy. Trong đó thì sẽ có cả một hệ thống Transnet hoàn thiện. Ngoài ra thì dự án này nó cũng sẽ cho phép các đảm bảo xã hội và chúng ta sẽ được biết thêm trong tương lai. Я здесь только сейчас остановлюсь на социальных гарантиях. Все остальные вещи мы поговорим еще с вами в следующие разы. Социальные гарантии какие? Через что? Вы понимаете, что сейчас, когда проект называется, проект, которым мы занимаемся, он является прародителям, от него образуются тысячи и миллионы, и сотни тысяч проектов, других проектов. И эти все, будем говорить про Вьетнам. Любой проект, который будет во Вьетнаме, он есть основа для и вьетнамского народа, и местных людей в этом проекте. Зачем? Каждый вложит свою долю, но каждый потом пожизненно будет получать и выгоды от тех проектов. Я уже об этом проекте не говорю. Этот проект только, он как бы прародитель, он мать и отец. А дальше будет тысячи, десятки тысяч, сотни тысяч проектов. И от них уже люди будут получать свои выгоды. И это и есть для них социальная гарантия. Потому что я не хочу вас пугать, о пенсии через 10 лет мы уже даже говорить не будем. Кео. Hôm nay thì chúng ta sẽ nói chi tiết hơn về cái khía cạnh đảm bảo xã hội của dự án. Còn những cái phần khác thì chúng ta sẽ nói thêm vào các webinar lần tiếp theo. Về cái vấn đề này thì các bạn có thể thấy là dự án SkyWay của chúng ta nó là tiền thân cho rất nhiều hàng trăm ngàn dự án trong tương lai. Tại vì ví dụ bất kỳ dự án nào tại Việt Nam được xây dựng sau này thì đều lấy cơ sở căn cứ từ những việc mà chúng ta đang thực hiện ngày hôm nay. Và như vậy thì chúng tôi được biết là có rất nhiều nhà đầu tư vào dự án là đến từ Việt Nam. Thì tất cả các bạn đang tham gia vào cái quá trình phát triển những cái sự phát triển dự án như vậy. Và chúng ta sẽ được nhận lợi nhuận từ cái việc đó, từ hàng ngàn, hàng trăm ngàn những cái dự án sau này tại Việt Nam trên cơ sở của công nghệ SkyWay. Và như vậy thì lợi nhuận trọn đời như vậy thì nó sẽ đảm bảo được về cái khía cạnh xã hội của chúng ta, gần như là một cái loại hình lương hưu dành cho chúng ta trong tương lai. И сегодня я хочу напоследок сказать вам, я уже сколько раз пытался, значит, что Worldwide Fund EcoPlanet и SkyWay, SkyWorld Community компания, она это как дом. Причем фундаментом является то, что, значит, основные принципы, законы, команда. Мы поговорим об этом еще в следующий раз. Но все это
лежит на платформе выгод, вознаграждений, возможностей, потребностей и удовлетворенности. Trước đây thì chúng ta cũng đã nói về Eco Planet, cái ngôi nhà Skywalk Community của chúng ta. Nó tạo được từ những thành phần nền móng, các tầng bậc như thế nào. Thì sau này chúng ta cũng sẽ, trong cái quá trình thảo luận sau này chúng ta cũng sẽ nói thêm về những cái điểm đó. Nhưng mà ở đây thì chúng tôi nhấn mạnh tới việc là toàn bộ những thành phần, thành tố này nó được xây dựng trên cơ sở nền móng. Đấy là lợi nhuận, phần thưởng, các cơ hội, nhu cầu và sự thỏa mãn các nhu cầu đó. Сегодня хочу только привести, что каково видение, какова миссия, которую мы видим или компания видит, это быть ведущим и общепризнанным центром поддержки и развития всемирной транспортной сети. Кео потом переведет вам или еще прокомментирует. И второе, создаем устойчивое, содействуем устойчивому процветанию. Это очень важно. Причем наши ценности, на которые мы опираемся, в World Wide Fund EcoPlanet и Sky World Community. Это командный дух, компетентность, это бережное отношение ко всем ресурсам планеты, в том числе к человеку, и уважительное отношение к человеку. Это на этом опирается вся деятельность компании на этом этапе и на будущих этапах развития проекта. Và chúng tôi xin được nhắc lại liên quan tới tầm nhìn sứ mệnh của chúng ta, của quỹ Skywalk Community và quỹ hành tinh sinh thái thế giới. Thì tầm nhìn của chúng ta đấy là làm sao để trở thành một đơn vị, một trung tâm đi đầu được công nhận rộng rãi trong sự phát triển của cái mạng lưới vận tải mới. Như vậy thì chúng ta sẽ góp phần vào sự phát triển thịnh vượng của cộng đồng, cũng như là đưa vào các giải pháp vận tải đổi mới với các dự án kinh tế xã hội, góp phần phát triển bền vững. Và như vậy, giá trị chính của chúng ta, như các bạn thấy, chúng ta có thể nhấn mạnh vào thêm hai điểm là giá trị của chúng ta rất phù hợp với cái quy luật phát triển hiện nay, đó là thái độ trân quý đối với mọi tài nguyên trên hành tinh của chúng ta, cũng như là thái độ trân trọng đối với những bất kỳ con người nào. Đó như là một trong những cá thể độc lập và mỗi người đều có một cái bản sắc riêng của mình. Như vậy thì chúng ta sẽ xây dựng được cái cơ sở của mình và toàn bộ hoạt động hiện tại, trong giai đoạn hiện tại và các giai đoạn sau này của chúng ta thì đều xuất phát từ các cái nguyên tắc chính, các cái luật, quy luật chính như vậy. И я на этом сегодня заканчиваю. Я благодарю переводчика. Я очень рад, что у меня такой хороший переводчик. Он очень сильно помогает с вами работать. Поэтому уважайте вы. Он много передает. Я так чувствую, он передает с душой то, что хочется вам передать мне. Но мы вместе с вами так и развиваемся, дорогие друзья. Я желаю вам успехов и до скорой встречи с вами. А сейчас я слово передаю уважаемому коллеге Франтишку Солару. И хочу вам сказать, что мы откроем уже приезд 40 к вам. Даст Бог, будет этот приезд скоро. Всего доброго, до встречи. Спасибо. Phần trình bày của tôi và ông Vladimir Maslov đã kết thúc. Thì xin cảm ơn tất cả các bạn đã lắng nghe. Sau đây là tới phần trình bày của ông Francisco Sola và anh Thế. Cảm ơn các bạn. Dobrý den, drahí kolegové. Jo, si tam? Halo, xin chào. Já vás pozdravuji ze Slovenska, jsem z můžu podat některé informace, které se týkají toho nového programu Step Up 2021.
Xin chào các bạn từ Cộng hòa Slovakia. Hôm nay chúng tôi có thể nói thêm một số vấn đề về cái gói startup mà 2021, về cái gói mà một chiết khấu 60 và chiết khấu 100. Bilo veľa otázek z Vietnamu. Jo, odpoj si mikrofón, lebo máš tam bordel. OK? Bylo veľa otázek z Vietnamu a čo se deje? A společnost se vrací do 11. etapy, nebo co se stalo so společností? Nic takového se neděje. Jo? Vừa rồi ấy, thì có rất nhiều câu hỏi từ phía Việt Nam, đó là cái chuyện gì đã xảy ra vậy, tại sao đấy, câu hỏi rất là nhiều đấy, tại sao lại có nhiều cái chương trình nó là như vậy mà mọi người ở đời. Víte, projekt Skyway se podporuje už více jak 5 let a 100 000 investorů, už těch investorů je. Už se blížíme k 500 000 investorů a partnerů. No a samozřejmě každý z těchto investorů věřil v tomto projektu a pomohl tomuto projektu dosáhnout vynikající výsledky. Jo? Báo các bạn là từ cái bắt đầu từ đến nay là trên khắp cả thế giới thì đã có đến hàng gần có thể nói được nửa triệu các nhà đầu tư khắp nơi thế giới đã cùng vào đây cùng với chúng ta. Và thế là mỗi người thì sẽ có được một cái vị trí khác nhau, mới có một cái kiến thức khác nhau. A management projektu na čele s pánom Junickým děkuje osobně každému člověku, každému investoru, každému našemu partnerovi, který podporoval a i nadále podporuje rozvoj turnové dopravy. Ngài chủ tịch Junický thì cũng có gửi lời với lời cảm ơn tất cả các nhà đầu tư mà đã đầu tư vào đây và đã ủng hộ cho dự án và luôn luôn đi cùng với dự án để cho dự án của Skyway được A právě z toho důvodu té situace, která teď nastala ohledně koronavirusu, je teď ta vaše podpora obzvlášť důležitá. A my víme, že vietnamský trh, vietnamský lídři tvoří páteř naší společnosti. Jo? Về cái dự án của Skyway ấy, thì trong thời gian này thì có những cái chúng ta đang đi vào những cái giai đoạn cực kỳ khó khăn. Vì cái giai đoạn này chúng ta không thể tính được là cái cúm, là cái dịch đại dịch coronavirus ấy. Và nó đã ảnh hưởng đến khắp nơi, ảnh hưởng cho đến tất cả các quốc gia, cho đến các từng con người. Và bên cạnh đó thì tập đoàn cũng rất là cảm ơn là cái sự quan tâm, ủng hộ, cái sự trung thành của các nhà đầu tư bên phía Việt Nam, bởi vì điều rất là quan trọng cho, bởi vì Việt Nam, cái thị trường Việt Nam cũng đặc biệt quan trọng, và những cái leader của phía Việt Nam cũng làm việc rất là chuẩn, làm việc để mà có thể nói là Việt Nam có thể tạo ra được một cái xương sống cho tập đoàn đấy. A proto vám vedení společnosti jako poděkování za vaši roky spolupráce ponúka mimořádně vysokou slevu, mimořádně vysoký diskont. Proto se spustila investiční ponuka 2021 zvýšil na projekty za atraktivních podmínek se zľavou několikanásobně vyšov, jak jsou momentálně štandardné ponuky v současné době. Jo?
Cũng chính vì là cái tập đoàn ấy cũng rất là cảm ơn những cái sự hỗ trợ đặc biệt quan trọng của các nhà đầu tư từ phía Việt Nam trong những thời gian vừa rồi, trong những năm vừa rồi, những tháng vừa rồi và trong cái thời gian hiện nay. Chính vì vậy mà tập đoàn ấy cũng muốn tạo điều kiện để cho các nhà đầu tư được có được những cái gói đặc biệt và trong cái thời gian hiện nay. Đấy là một sự cảm gọi là một lòng tri ân đối với khách hàng, đối với các. Samozřejmě, tahle ta ponuka, která je nebude platit stále v 15. etapě. Je to obmezený časem a platí od 11. května do 30. júna, co je do 30. června. A v tohleto období můžete získat třikrát víc akcí za $600 nebo za $1,200 se zlavou až 1:100. Ta zlava samozřejmě závisí od toho, kolik splátek zaplatíte. Čím více splátek zaplatíte, tím ten diskont je vyšší, tím ta zlava je vyšší a všichni tyhle balíky platí na 12 měsíců a můžu se oplatit buď za těchto měsíční splátkou za 12 měsíců nebo jednorazově. Jo? Với các cái gói này, những cái này, chương trình này thì tất nhiên là nó không thể kéo dài được mãi mãi. Như chúng ta được biết ấy, thì cái chương trình này là bắt đầu cho bây giờ đây, cái đêm mấy ngày, cho đến ngày 30 tháng 6 đấy là kết thúc. Đó, thì các bạn cứ phải biết là nói vậy chứ không thể là chương trình dài bất tận. Và trong thời gian này ấy, là chúng ta có những gói là gói 60 hay là gói 100, có nghĩa là nếu mà mua 600 ấy là đầu tư vào gói $600 thì được cái giả cái là cái chiết khấu là 60, đó là 1 ăn 60. Và nếu mà đầu tư $1,200 ấy thì cái gói $1,200 thì các bạn sẽ được chiết khấu đó là 100, có nghĩa là nó có thể là gấp nhiều nhất là gấp 3 lần so với cái mức bình thường. Và tùy thuộc vào là các bạn còn mua vào đã đầu tư vào cái gói nào, cái gói trả góp, chứ cái trả góp ấy thì sẽ cái chiết khấu được trả bằng theo cái hình bậc thang, tức là đến giai đoạn nào nếu bạn ngừng ấy thì là không thể khôi phục được gói, nhưng mà phải trả được hết cái đoạn 12 tháng thì mới được có chiết khấu như là đã được niêm yết. No a samozřejmě počas to propagační akce počet jednorazových investicí nebo otevřených splátek na propagaci Step Up 2021 je libovolný. To znamená, že vo vašich osobních kabinetech si můžete otevřít více těchto investičních možností na jednou. Với cái chương trình này á, thì mỗi người đều có thể tự mở cái cabinet, tức là mở văn phòng cá nhân của mình, và có thể cái chương trình này nó cũng không hạn chế. Tuy nhiên chúng ta biết là cái tiền nong nói vậy thôi, tiền nong chúng ta đều có hạn chế thôi, nhưng mà bên tập đoàn là không hạn chế. Mỗi người đều có thể mở được cái nhiều cái gói tùy theo cái khả năng tài chính. A jako máte možnost teďkom vidět, že to přesně navezuje aj na ten systém, motivační systém Level Up. Teďkom máte příležitost se umístit velice vysoce v těch rankingoch, které jsou, jak jsem už minule vzpomínal, dva rankingy jsou, státní ranking a celosvětový ranking. Trong thời gian này thì đấy là có một khả năng để mà chúng ta cái cơ hội để mà chúng ta có thể phát triển cái hệ thống của mình. Có nghĩa là gì? Trong lúc này là cái chiết khấu đã là cao, thì kích cầu cho mọi người có thể vào, còn càng đầu tư càng nhiều càng tốt. Và thêm vào nữa là có một chương trình Level Up,
thì sẽ dành cho những cái người mà chạy hệ thống Levelup này á, là các bạn đã hiểu rồi. Đây là cái mình đầu tư và các F1 của mình có đầu tư thì mỗi mỗi gói đầu tư đều có được mấy quan điểm của mình, và tính điểm thì là nó là tính phần thưởng, tính tiền. Và có hai cái mức, tức là mức của quốc gia và mức của trên toàn cầu. Đấy, thì đấy là một cái điều rất là tuyệt vời cho các bạn để tham gia vào những chương trình này. Đấy là một cái sự tạo điều kiện thuận lợi. Víte, v tomto krizovém období já vždy říkám, že tohle je začátek, že se uvolňují ty restrikce, které byly přijaty, to je dobrý, to je OK, ale co pak? A v posledních několikých měsících státy i veľa soukromých společností, oni zápasí s ekonomickými výzvami. No, musí přijímat různá neštandardní opatření na překlenutí tohoto krizového období. Jo? Như vậy thì chúng ta biết là trong cái cuộc sống ấy thì mọi việc là đều là có thể. Và trong thời gian gần đây thì có rất nhiều các công ty khác nhau và cũng đã gặp nhiều điều khó khăn. Và vì vậy mà mỗi một công ty thì phải đưa ra, mỗi một người phải đưa ra được cái nhìn nhận và đưa ra một cái biện pháp, được các biện pháp mà cho cái thời gian gọi là thời gian khủng hoảng, thời gian khẩn cấp hiện nay. Bởi vì trong cái đại dịch gọi là cái lúc là rất là nguy hiểm rồi. Các cái biện pháp cần phải đưa ra trong thời gian trong lúc hiện. Skupina společnosti Skyway takisto musela přijat nějaké opatření, aby se mohlo úspěšně pokračovat v rozvoji projektu. No, našla takéto řešení, že mohla ponúknout svým spolupracovníkům, svým lídrům výhodnější investiční programy, balíky. Nakolko, jako je známe, výška duševního vlastnictví společnosti Skyway je více než 400 miliard US dolarů, co umožnilo společnosti až do této 14. etapy zachovat část akciového kapitálu a tuto rezerva podílu umožňuje vedení společnosti ponúknout investorům špeciálny zvýšený diskont pro túto etapu. Jo? Chỉ vì vậy mà Skyway thì hiện nay cũng đã phải tìm ra được những cái biện pháp trong thực tại phải phản ứng nhanh, thì phải tìm ra được cái biện pháp để mà làm nào mà được đưa cái dự án đưa đến cái đoạn thành công. Chính vì vậy mà đã tìm ra những cái giải pháp là đã cùng với các những cái người các đồng nghiệp của mình để tạo ra được một cái chương trình. Mà tại sao? Bởi vì cái sở hữu trí tuệ được giá trị của sở hữu trí tuệ của Skyway được đánh giá đến 400 tỷ. Thì có nghĩa là trong cái vừa rồi là các ban lãnh đạo, những người quản lý thì người ta đã tìm ra thì chỉ biết rằng là người ta có quyền được bán ra được bao nhiêu, và trong cái quỹ của cổ phần được đã cho phép, tức là để nhận được một khoản tiền và vừa đủ để phát triển về công nghệ thì được phép là bán ra được cho được ra được bao nhiêu cổ phần. Chính vì vậy mà để mà tạo điều kiện cho các nhà đầu tư thì tập đoàn ấy, các nhà lãnh đạo đã đưa ra các cái gói để mà rất là phù hợp, nói như phần là rất là thích hợp và có phần là còn rẻ nữa cho.
cần thôi. Thế là trong lúc này mà ai mà nắm bắt được và ai nắm bắt được và có điều kiện thì đầu tư, còn những người nào mà không theo thì có lẽ là cũng sẽ bị vụt mất một cái cơ hội. Vì thời gian mà được phép có những cái chương trình này á, là đến cuối cùng, hạn cuối cùng là 30 tháng 6. Các bạn thấy ở trên như trên hình ấy, thì những người nào mà mua cái gói trả thẳng thì không nói làm gì, một trả thẳng thì là có luôn. Còn mà nếu mà trả góp ấy, thì theo từng tháng, mà từ họ không phải là tính là tất cả mọi tháng đều tính là ăn cái chiết khấu là 60 hay là 100. Mà chúng ta phải hiểu như này, tháng đầu tiên, thế là tháng đầu tiên của cái gói mà là 600 ấy, tức là 50 đô ấy, thì cái chiết khấu của nó là khác. Đến mà tính chiết khấu nó tính theo cái bậc thang, cho đến bậc thang cuối cùng là khi mà các bạn giải hết cả 12 tháng, tức là mức lúc giải hết cái phần 1200 đô ấy, thì lúc đấy mới được nhận chiết khấu là 100. Hay là giải hết cái 600 thì lúc đấy mới nhận chiết khấu là 60, chứ không phải là tháng đầu tiên đã nhận chiết khấu là 60. Chính vì vậy là những cái thời gian này ấy, cái gói, tất nhiên là cái gói nó không có giới hạn, nhưng mà các bạn cũng phải tính, để suy tính theo cái Samozřejmě, jak už Vladimír říkal, teď je potřeba proukázat velikou lojálnost pánovi Junickému. Teď je potřeba podpořit projekt, nakolko se staví dva tratě v šarži, to je kontejnerová nákladní doprava, 2,5 km dlouhá, a velkokapacitní osobná doprava, kde v jednom unibuse budou moct být okolo 100 lidí. Takovýhle dvě tratě se jdou stavět i v ekotechnoparku Marinej Gorke. Čiže teď my potřebujeme zvýšené investice do projektu. No dobře víme, že budoucí rok začínáme stavět v Abu Dhabi 30 km vysokorýchlostní trať pro náš Unimed. Jo? Như ngài Vladimir vừa rồi đã nói thì hiện nay là chúng ta đang cần các cái tài chính để thực hiện các cái công trình như sau. Là ở tại Sharjah ở bên UAE thì sẽ có hai con đường, trong đó dành cho đường giao thông công cộng, giao thông công cộng ở trong thành phố, nghĩa là nó chở đến với lớn ấy, với các tàu lớn ấy, có thể đến 100, các tàu đến 100 người. Và hai đoạn đường đấy là đều là dài 2,5 cây số, nghĩa là một đây là dành cho giao thông công cộng với khối lượng người lớn đến 100 người, và một cái đường nữa là dành cho cái Unicorn, tức là cái tàu dòng tàu vận tải chở thử nghiệm chắc đến 50 tấn đấy. Và song song với cái chương trình của Eco Technopark tại Sharjah ấy, thì ở bên Minsk ở tại Marina Gorka thì đã cũng đang tiến hành để làm một cái công trình cũng tương tự như vậy. Bởi vì là khỏi tách ra một cái phần của châu Âu, phần của bên Trung Đông. Và tiếp theo nữa là một chương trình là còn chương trình cái đường cao tốc loại Unidos, cái đường mà tàu vận tải cao tốc rất là dài khoảng 30 cây nữa. Cho nên chính cái thời gian hiện nay là chúng ta cần một lượng tài chính và là rất là lớn mà lại trong cùng một lúc. Chính vì vậy mà mới đưa ra các cái chương trình để mà thu hút đầu tư. A právě proto, že společnost dosáhla velikých úspěchů od té doby, když se začal v 2015 roku budovat ekotechnopark Marinej Gorke. Teď máme vlastní výrobu s více než 1000 zaměstnancami. Máme dvě zkušební centra, máme ekotechnopark Marinej Gorke v Bělorusku, máme Skyway centrum v Spojených arabských emirátech.
a dokončilo sa 11 druhov dopravy a 6 druhov traťových struktúr. A práve preto spoločnosť môže svojim investorom, jak sa mu říkal, ako poďakovaní za vaši činnosť, za vaši podporu projektu, ponúknuť takovéto vysoké diskonty práve v tomto čase krízovom, práve v tomto čase, když zuží po celém svete koronavírus pandémiu. Jo? Trong thời gian hiện nay thì chúng ta biết là tập đoàn chúng ta đã là thực hiện và đã đạt được rất nhiều cái kết quả từ năm 2014 từ 2015 cho đến bây giờ là ở tại Marina Gorka ở Minsk Belarus thì chúng ta đã tạo ra được một cái gì đã ở đấy là chúng ta đã có được một cái trung tâm là nghiên cứu và trong đó nó có cái trung tâm sản xuất và trong đó có những gì khoảng 1.000 các người nhân viên ở tham gia ở đấy. Rồi chúng ta có hai trung tâm thử nghiệm, chúng ta đã tạo ra được là hai cái công viên công nghệ sinh thái, rồi là một cái trung tâm công nghệ đổi mới. Đấy, cái này là tại bên Sharjah. Và vừa rồi là chúng ta tạo ra được cái gì? Sáu cái loại đường, sáu thể loại đường, cái đường cấu trúc dẫn đường dành cho các tàu, tức là các đường ray treo trên cao và sản xuất được hơn một chục cái loại 11 mấy cái mẫu tàu và nguyên mẫu. Đấy, những cái này tàu này hiện nay nó đã hoạt động, đang chạy được. Tất nhiên là chúng ta đang cần cái giai đoạn cuối cùng là cái thử nghiệm nữa. Và cũng vì vậy mà tập đoàn đã đưa ra được những cái đã có những thành tích như vậy thì tập đoàn cũng phải là rất cảm ơn các nhà đầu tư đã cấp vốn cho tập đoàn để thực hiện những như công việc của mình. Vítam všetky otázky, ktoré dostávame od našich kolegů, od našich spolupracovníků, partnerů, sú legitímní. Kdy se půjde na IPO, kdy bude to. Samozřejmě, já bych dodal ještě jednu informaci, že vyplácání dividend není navázáno na IPO a není navázáno na ukončení startupových etap. Pokud společnost příští rok bude v zisku, tak se budou vyplácet i dividendy a ještě může být, povedzme, 15. etapa. A vůbec to nezáleží od toho, či společnost půjde na IPO teď nebo později. Ale velice důležité je jedna věc. Že vyplácání dividend to bude v příštím období, ale zajímavé peníze se můžou vydělat i teď. A tohle to byste měli využít s týmihle novými balíkmi investičními, nebo budou se lehčeji zprostředkovávat, lidi to budou chtějit, když to správně vysvětlíte, tak vám přijedou bonusy a to je to, co my můžeme dělat teďkom. Soustředit se na to, aby každý z vás dostal bonusy, aby každý z vás správně prezentoval tuhle tu možnost, nebo aj tu na Slovensku, nebo v Evropě, veľa lidí je doma a přišli o práci. Doma teďkom jsou dvě skupiny lidí z hlediska financí. Lidi, kteří prožívají z měsíce na měsíc, my máme možnost ponúknout spolupráci a vydělat si dodatečné peníze. A pak lidi, kteří zkoumají možnost investicí, kde výhodně investovat. A samozřejmě tahle ta možnost, kterou my teďkom ponúkáme, může udělat dvě věci. Zvýší váš podíl na projektě, nebo to víme, že každý z nás z investorů je spolumajitel technologií a čím více akcí, čím více podílů s ním, tím mám větší podíl ve vlastnictví technologie. No a samozřejmě můžeme pomoct týmto lidem, kteří uvažují
kde vložit peníze, kde udělat investici s o mnoho nižším rizikem. Nebo stačí se podívat na burzu, že mnozí veliké, mnohé veliké společnosti, je tam pokles jejich akcí aj o 30%. A u nás se děje pravý opak. U nás se děje postupná kapitalizace společnosti. Když si vzpomeňte ty první dividendy, které byly v roce 2014, to byly dividendy 1:1500. A když teď máme tě normální běžné dividendy průměr 1:40, tak to je 40-násobná kapitalizace společnosti. To znamená, že společnost roste, rozvíjí se. A tohle to v této době koronavirusové pandemie. A to je potřeba si uvědomit. Není veľa společností ve světě, kteří mají program do roku 2050. A společnosti mají program do roku 2050. Jo? Vừa rồi thì đã có những cái câu hỏi đặt ra là trong cái giai đoạn hiện nay là bao giờ cũng liên quan đến các vấn đề có công ty, tức là ai cũng hỏi là bao giờ sẽ là lên sàn, bao giờ IPO, và lúc mà người ta hỏi thì cái phần cổ tức sẽ như thế nào, bao giờ có và chia làm sao. Thì tôi có thể nói này, những cái thông tin về cái việc trả cái cổ tức ấy thì là hoàn toàn là không phụ thuộc vào cái lúc nào mà lên sàn. Nó không phụ thuộc thời điểm lên sàn, nó không phụ thuộc vào cái lúc lên sàn là lúc nào, mà cũng không phụ thuộc vào là cái lúc nào là kết thúc cái phần giai đoạn 14 hay 15, không phụ thuộc. Nhưng mà ví dụ như là có thể nói là năm sau khi mà tập đoàn bắt đầu là làm ăn đã có lãi, có lợi nhuận rồi, thì lúc đấy là đến lúc là đã chia cổ tức. Đấy. Đấy, quan trọng ấy hơn về cái cổ tức hiện nay ấy, là chúng ta biết là cổ tức là sẽ có. Là tuy nhiên cái thời gian hiện nay chúng ta có một cơ hội mà có thể kiếm được tiền ngay. Là bằng cách nào? Chúng ta đã biết rồi, biết về tập đoàn, về cái hệ thống của tập đoàn như thế nào, thì có cái này chúng ta biết là các gói được đầu tư thì là bằng bao nhiêu, và những cái chúng ta giới thiệu về những cái môi giới, giới thiệu cho bạn bè, người quen về để đầu tư. Bởi vì hiện nay chúng ta đã hiểu về Skyway ấy, thì chúng ta có thể làm được những cuộc tương tác và giới thiệu và làm bất kỳ ở chỗ nào. Trong thời gian hiện nay ấy, là chúng ta biết là có chia ra làm hai nhóm người. Một ấy, là trong thời gian này biết là có thời gian được ăn chơi. Gọi là thôi, tôi cứ chơi, tôi nhận tiền của nhà nước, tôi cũng ăn chơi chẳng làm gì nữa. Nhưng mà còn nhóm khác ấy, là trong thời gian này là lại là thời gian làm việc. Và làm việc đâu? Làm việc online, làm việc ngay tại nhà. Và vừa biết là chỗ để đầu tư. Chứ là những người này là những người không bao giờ người ta có thể ngồi nghỉ. Và chúng ta biết là cái thời gian đầu tư vào đây thì là cái giá cổ phần của chúng ta là cũng sẽ tăng. Là chúng ta có sở hữu các cái công nghệ, mà công nghệ của chúng ta là công nghệ độc quyền. Thế còn nữa là chúng ta ấy là có quyền là được làm gì? Được hỗ trợ cho bạn bè, cho các mọi người là để mà biết là cách cấp tiền ở đâu. Vì chúng ta là còn rất là nhiều tiền. Có những người tiền mà lại không biết cho đi đâu, thì chúng ta hỗ trợ giúp đỡ cho họ để mà khuyên họ là nên đầu tiền vào đâu. Nên là trong thời gian hiện nay chúng ta mới hiểu là rất có nhiều các công ty mà cái giá trị của công ty đó là đang còn đi lên. Đấy, và từ cái lúc mà huy động vốn cho năm 2014 đến nay ấy, là cái giá cổ phần của chúng ta là đang đi lên. Bởi vì hiện nay chúng ta là trung bình là một ăn khoảng 40 đấy. Và thêm cái điều quan trọng nhất là gì, là cái công ty của chúng ta là có cái tầm nhìn và có cái tầm phát triển là đã được quy định trước, đã đặt trước là đến năm 2000, tính trước đến năm 2050 rồi.
Nên là cái việc này ấy, là rất có ít các cái công ty trên thế giới mà có thể làm được. Tohle to byl můj poslední slide, já vám ještě jednou ze srdce děkuji za vaši ohromnou práci, děkuji za vaši ohromnou aktivitu, děkujem teďkom Teovi za tlumočení, přeji vám hlavně hodně zdraví, těším se opět, že se setkáme 4. června v 20 hodin vietnamského času, no a samozřejmě, když to bude jen trošičku možné, tak spolu s Vladimírem přiletíme do Hanoje a velice rádi se s vámi střetneme. Mějte se hezky a dobrou noc. Jo. Bài thuyết trình của tôi cũng bây giờ cũng là tạm thời dừng lại ở đây. Và tôi cũng rất muốn gửi lời cảm ơn. Tôi gửi lời cảm ơn tới tất cả các anh em, bạn bè, các nhà đầu tư. Bởi vì trong thời gian hiện nay, tập đoàn rất là cần đến các sự quan tâm và hỗ trợ của các bạn. Chúc các bạn được nhiều sức khỏe. Và chúng tôi cũng mong cho đến từ giờ đến 30 tháng 6 là các bạn đạt được cái thành công của mình. Và hy vọng là trong thời gian đấy, có thể sau hoặc là trước gì đấy, thì tùy theo cái tình hình và chúng tôi cùng với ngài Vladimir, chúng tôi có thể có cái dịp để sang Việt Nam để cùng đoàn tụ để làm việc cùng với các bạn. Xin chào các bạn và hẹn gặp lại trong một ngày gần đây. Děkujeme, Frankíšku. Mějte se hezky. Mějte se. Zatím. OK. Papa. Bye bye. Bye bye.